Hjá mér Þorvaldur Kristjánsson sem búinn að standa í stórræðum núna við undirbúning landsýningar kynbótahrossa. Þorvaldur, hvernig hafa viðtökurnar verið hjá hrossaræktendum og knöpum? Það har bara verið mjög góðar. Það var stefnt að því að heiðra hérna 80 hross, sem sagt 10 hross í öllum flokkum, bæði hristn og stóðsta, og það bara 90% mæting, þannig að það verður bara frábært dagar á morgun. Og svo verða hérna sem sagt 7 afkvæmhestar heiðraðir með afkvæmum, sem sagt stóðstum afkvæmum, 4 til fyrstu völuna og 3 til heiðsvöluna. Þannig að það stefnir í frábæran dag og veðurspáin og veðurguðin er okkur hliðstæðir og þannig að þetta verður svona bæði hágjaða hross á hásum og stegi. Það lítur að vera ánægilegt þegar það farið í að prófa sig áfram og gera eitthvað til þess að veluna hæstandi hrossin og klára að veluna afkvæma hesta. Það lítur að vera gaman að þessi vel tekið í það. Það lítur að vera lykilatriði. Það er náttúrulega lykilatriði að fólk komi á staðinn með sín góður hross. Þetta var náttúrulega hugmynd hjá Félag hrossabænda að blása til þessa viðburðara vegna þess að landsmót fellt niður út af COVID eins og við þekkjum. Þannig að það er mjög verðmætt að halda svona hátíðisdag og skapa ræktendum og hestseigendum vettvang til þess að kynna sína góðu gripi. Og svo er náttúrulega mjög verðmætt líka finnst mér að hafa vettvang til þess að heiðra afkvæmhesta, þannig að við séum ekki að bíða í 4 ár með það og það er mjög ánægilegt. Það verður hægt að horfa á þetta í beinu streymi og eins að koma á staðinn, en samkomuhöft vegna COVID og allt það er búið að hólfa að skipta svæðin og svona, þannig að fólk á bara að vona góðu bæði gegnum beina lýsingar og eins hér á staðnum. Já, ég meina fyrstulega getur náttúrulega fólk komið og það verða eins og þú segir hólfaskipt, 200 manna hólf, þannig að það geta komið það er náttúrulega vítt til veggja hátt til lofts inn á hellu, þannig að það geta komið bara margir. Og svo náttúrulega verður streymi allan heim, bæði á íslensku og ensku og þýsku. Og það er eins gott segir bara fyrir Evrópubúa og alheiminn að hafa góðan kælibúnað á tölvunum, því að þetta verða hrossin munu lýsa upp tölvuskjái og sjónvarpsskjái alheimsbyggðarinnar og þannig er nú bara gæðin í hrossræktinni í dag hjá okkur í Íslandi. Þetta er alltaf á fleygiferð fram á við og ef maður tekur 10 efstu hross í öllum flokkum, bæði hristn og stóðsta, þá er þetta náttúrulega bara gæðingar auðvitað í fremstu röð á alheimsvísu. Það er náttúrulega ekki minna en þótt ég tæki stórt til orða þá meina ég þetta. Þannig að það er bara að gera 10-20 þá byrjum við og það er hryssuna sem byrja? Já, 10-20 byrjum við með 4 hryssur og tökum svo hryssurnar og svo heiðrum við stóðustana 4, 5 og 6 og 7 eldri eftir hádegið. Svo eru sem sagt eins og ég sagði 4 hestar sem hljóta fyrstum hrakvæmi. Það er sem sagt Stormur frá Herjarhóli og Ölnir frá Akranesi, Koncept frá Hofi og efstur er Skaginn frá Skipaskaga. Og svo eru þetta 3 sem sagt hestar sem koma hér með sem sagt afkvæma hópamorgun. Það eru þeir Loki frá Selfossi í 3. seti og Óskarstöður Íbjörnshóli og svo Sleipnisbikars hafinn Skýr frá Skálakoti. Þetta eru þeir hestar sem koma með hópa hérna morgun. En einnig rétt að náttúrulega nefna það að á árinu náður einnig lágmörkum til heiðursvöluna sem sagt Sveinnarr frá Þúfu í Landeyjum og svo einnig til fyrstu völuna Bárður frá Fellkoti. Og þeir verða sjálfsög heiðraðir eins og bara öll afkvæma hrossin í ár sem ná mörkum til fyrstu völuna heiðursvöluna, hvort sem það eru stóðustar hryssur, verða sjálfsög öll einnig hljóta sína viðurkenningu á haustráðstöfnu fagráðs sem verður í haust, það sem heildar uppgjör ársins fer fram eins og vanalega. Þannig að það er bara að reyna að fara snemma að sofa og mæta tilbúin til leiks hér í fyrramálið? Já, það er bara taka kvöldið snemmi í háttinn og mæta hérna fersku til leiks og borða bara vel í fyrramálið og svo verða hérna náttúrulega veitingar allan daginn. Bæði verða hér veitingavagnar upp á Brekkubrúninni og sjoppur og flottur matur í hádeginu. Það er enginn að smyrja nesti sem ætlar að koma hérna, þannig að þetta verður bara glæsilegur dagur vonandi og gengur vel. Bara óska ég þér góðra skemmtunar og góðs gengis með daginn á morgun, Þorvaldur, og takk fyrir spjallið. Takk hérlega.